Shanglawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw sumsa, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni August shata 11 ya, laban bat 1 ya shani re, Jinghpaw shata 5 ta rum 3 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta e shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw Mahte laika daw kaba 17, daw kaji 22 kaw nna 27. Rai timung, shanhte myit akrawn ai lam n nga mu ga, hka nawng de sa su, nga myek jahkrat bang u, shawng lu ai nga hpe shaw la u, dai nga a n-gup hpe mahka dat yang, gumhpraw tingsen langai hpe mu la na ra ai. Dai hpe shaw la nna, ngai hte na a matu shanhte hpe sa jaw su, ngu wu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai na Madu a kabu gara shiga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu mung nawku htingnu e hkan se bang ai lam na lu ga ai. Anhte a myit salum san seng let, Karai Kasang hpe hkum shingjawng u, san pra ai gale shi a prat hta, San Francisco Assisi a wenyi lam hpe shaman shakyang lai ladat ni hte shi nga sa let, matsan jam jau hkam, kyu hpyi ga ni hta ap nawng da nna, man man shagup hkawm sa ai prat hku nna, shi a myit salum hpe san seng na matu tam shakut nga ai. Wenyi lam a prat chyam na ngu ai gaw, shani shagu tinang a hkumhkrang a mabyin lam, san seng lam nga chye lu na matu, jasan da ya ai pat hpe zawn yu mada nna, tinang nan galai shai wa na matu, yu mada la ai hpe tsun ai rai nga ai. Anhte hpe Karai Kasang a hkrang bung hte bung hkra hpan da hkrum sai ni anhte yawng, masha ni hpe mung, Madu Yesu hpe mu mada lu na matu, pat chyam na ni byin tai hkra, shaga la hkrum ai ni nan rai nga ga ai. Anhte ni kaning re ai masha ni re ai ngu ai hpe mu chye na matu, wudang gaw pat zawn nga taw nga ai re. Shing rai, Karai Kasang hte anhte gaw jasam ni n rai, Karai Kasang a hkrang sumla ni rai nga ai. Dai majaw, anhte ni shi Madu hte seng nga ai ni re majaw, shi hte nhtep ai hku nga sa na lit mung langai hpra lu nga ga ai re hpe dum shai let, shani shagu shi Madu a yaw shada ai lam ni hta hkan sa shakut nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Ja Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 148 kawn, 151 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 148, teng sha, Chyum laika langai a daju ka-ang, message a lachyum hpe atsawm sha chye madat na matu, nawku hpung e sharin shalai ya ai, Chyum laika buk ting a sharin shaga ai hte matut mahkai nna chye madat ra ai. Ndai gaw, Chyum laika hpe lachyum htai ai hta ahkyak ai tara masa rai nga ai. Dai gaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw Chyum laika a daw jen hpe sha jahtoi ya ai n rai, laika buk ting hpe jahtoi ya ai. Shara nkau mi hta masha ni gaw shanhte hkum nan hkrum katut hkam sha ai hta npawt gaw nna, Karai Kasang myit ra ai lam ni hpe chye na ai hta rawt jat wa ma ai. Dai gaw, shut shai ai lam shing n rai, Chyum laika ni a kaga sharin shaga ai lam ni hte nhtan shai wa ai hku nna, daw chyen lachyum htai ai lam n byin na matu mung, tau nau makawp maga ya ai. Rai tim, dai gaw, anhte hkaw tsun na chyum mungga daw ni a laklai ai hte laksan n-gun dat mayu ai hpe gawng kya shangun ai gaw n ngu mayu ai. Ajin aban nga nna lachyum n pru ai hku hkaw tsun ai gaw, hkaw tsun dat ai chyum daw a atsam ningja majing hpe n lu htawn shalai ya ai nan rai nga ai. Mungga hpe tinang hkum shatai ai. Laika masat 149, mungga hkaw ai wa gaw, yawng a shawng e Karai Kasang a mungga hte hkum nan hkau chyap ai lam hpe gaw gap la ra ai. De a aga shing n rai, chyum mungga sharin hkaja ai lam hte seng nna chye na na gaw ra ai, rai tim, dai hte sha n ram ai. Shi a myit mang ai hte hkam sha ai lam ni hpe sung sung krang shang nna, ningmu nnan shapraw lu na matu, mungga hpe chye madat lawan nna, akyu hpyi ai salum hte sit sa ra ai. Mungga hpe hkyen ai shaloi, anhte hkaw tsun ai mungga hpe tsawra ai hta rawt jat ai lam nga nna, san jep yu let, shani shagu hte laban shagu anhte a fervor hpe renew na mai kaja nga ai. Mungga hkaw kaja ai, n kaja ai gaw, mungga hkaw tsun ai lam hta tang du ai hpe n mai malap kau ga ai. San Pawlu tsun ai, anhte hkaw tsun ai gaw, masha hpe shapyaw na matu n rai, masha a salum hpe san jep ai Karai Kasang hpe myit shapyaw na matu rai nga ai. 1 Htesaloni, daw kaba 2, daw kaji 4. Anhte hkum nan anhte hkaw na mungga hpe shawng madat la mayu ai myit katu ai rai jang, dai mungga gaw Karai a amyu sha ni hpang de e teng sha du mat wa na re, salum hta hpring kabret nga ai daram n-gup kaw na tsun shapraw nga ai. Laban shani hti ai chyum mungga ni mung, dai zawn hpung woi ni a salum hta shawng byin ai rai jang, hpung masha ni a salum ni hta mung, mungga nhtoi tu ai nsam hte hpungtang kadu nga na rai nga ai. Laika masat 150, Yesu gaw kaga masha ni hpe Karai Kasang a mungga hpe sharin nna, shanhte kaw na law law hpyi tim, tinang gaw dai mungga e jahtoi ya ai n hkrum ai sara ni a majaw pawt ai. Shanhte gaw li ai lit ni hpe baw la nna, masha ni a kahpa ni hta mara ya nhtawm me, shanhte rai jang, layung hte pyi n sharawt yu ma ai. Kasa Yaku mung shadut ai, nanhte law law sara n tai mai ai. Nye a hpunau ni e, sharin shaga lit lu ai ni, anhte gaw grau kaja ai hku dawdan ai hkrum na ra ai. Mungga hkaw tsun mayu ai wa kadai rai tim, shi mahtang dai Karai Kasang a mungga e sung ai hku shadut ya hkrum nna, shi a shani shagu na sak hkrung lam hta masha tai wa ra ai. Ndai lam hku nna, tinang myit sumru yu tawn sai lam hpe kaga masha ni hpang de htawn shalai ai. Lapyin ai hte asi si ai shamu shamawt lam hta mungga hkaw tsun ai lam lawm nga ai. Ndai lam ni yawng a majaw, anhte kaja wa hkaw tsun ai shaloi, lang na ga ni gaw tinang hkum nan hpe shawng htinggrang ra ai. Dai ga she madat ai ni a salum hpe mung htinggrang na rai nga ai. Myit masin hkrit hkraw hte laswi lasaw hpe htinggrang garan ginhka nna, salum a myit manga ai hte yaw shada ai lam ni hpe garan ginhka chye ai, nhtu zawn dai ai, hkrung ai hte shamu shamawt ai mungga rai nga ai. Ndai gaw sasana magam a matu grai ahkyak nga ai. Dai ni mung, masha ni gaw sakse hkam ai hpe grau madat mayu ma ai. Shanhte tengman ai lam hpe hpang gara ma ai. Laika masat 151. N hkum tsup ai lam ni n mai nga ai ngu nna, anhte hpe hpyi ai n rai. Rai tim, kabu gara shiga hkrun lam hta rawt jat wa na hte, rawt galu kaba wa mayu ai nga ra ai. Anhte a lata ni n mai tsu, n mai kya mat ai. Madung gaw, mungga hkaw tsun ai wa gaw shi hpe Karai Kasang tsawra ai lam, Yesu shi hpe hkye la sai hte shi a tsawra ai gaw galoi mung hpang jahtum tsun na ga nga ai, ngu ai hpe kam ra ai. Dai zawn re ai tsawm htap lam hpe hkam sha ai shaloi, shi a prat gaw Karai Kasang hpe ging dan ai daram, hpung shingkang n jaw nga ai, ngu ai hpe ya sha sha hkam sha nna, dai tsawra ai hpe grau hpring tsup ai hte htan lu hkra shakut mayu wa na re. Rai tim, Karai Kasang a mungga hpe shi hpe takan na matu, shadut na matu, salum hpaw nna n madat ai rai yang, bai dai mungga hte akyu hpyi sumru yu ai lam n nga jang, dai wa gaw myihtoi masu rai nga ai. Masu sha ai wa, numnak n rawng ai masu hkalem ai wa sha rai nga ai. Rai tim, tinang a matsan mayan hkrum ai lam hpe hkam la nna, shi a ap nawng ai hta rawt galu kaba wa mayu ai rai yang gaw, shi a hkum hpe Yesu a lata hta kabai da nna, Petru a ga hpe tsun lu na re. Gumhpraw hte aja ngai n lu nngai, rai tim, ngai lu ai nang hpe jaw de ga, Kasa laika daw kaba 3 daw kaji 6. Madu gaw shi a mungga hpe tinang a salum de hkap la nna, dai hpang e she masha kaga hpang de bai htawn shalai ai, hkrung nga ai, awm dawm hte sawn hpan chye ai masha hku nna lang mayu ai. Hkristu a mungga gaw hkaw tsun ai wa a bawnu machye machyang hta sha n rai, shi a hkum dingnum ting hpe htinggrang madu da ra ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw dai ni nawku hpung a npawt nhpang gaw ai ten na zawn, shi Madu e woi awn ai hpe hkam la ai mungga hkaw ai masha marai shagu hta shamu shamawt nga ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw mungga hkaw ai wa nan n chye tam la ai ga si ni hpe shi a nten hta mara ya nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan mung hkrang shana ya na buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Sai Pru Yang kaw nga nna, ya Laiza kaw du taw nga ai Lucia Labang Ja Seng Ban gaw, nu wa hpunau ni e, RVN nsen gaw anhte myu sha ni yawng a Karai Kasang jaw ya ai kumhpa kaba nan rai nga ai. Dai majaw, anhte myu sha ni RVA hpe n hprai sha madat hkam la ga, RVA kaw nna hpaji machye machyang hte chye la gring ai machye machyang amyu myu hpe tsun shapoi shalai ya taw nga ai re majaw, anhte a prat hta galai shai lu na matu, RVA hpe madat hkam la ga, nga nna shana dat nga ai. Shawng nnan Manmaw Sasana, Namlim Pa Jau Ginwang, Munglu Sara Ninghtuan Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sasana, Mugawng Jau Aseng Namsheng mare lawk 3 hta bai wa shanu nga let i, magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a shinggyim nhpu hta asak hkrung nga pra lu ai chyeju hpe shakawn nngai. RVM gam gun hte RVA shiga hpe n hprai sha hkap ala madat nga hpaji la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. Ngai a chyeju madu mama kaba Hkam e hte n myit mada ai sha online WeChat lam yan hku nna bai lu hkrum lu ai majaw, Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn dat lu nngai. Jahkrum ya sai aning lum nan hpe mung n dang tsun hkra chyeju dum ai lam shana dat lu nngai. Yawng a ntsa Karai Kasang Wa shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Asumta Maru Lum Ban gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Tinang a ningrum ningtau wa hpe n mai shut ai lam sadi ga, galoi mung akyu hpyi ya ra ai, matut manoi akyu hpyi ya ra ai, n mai jahkring ai, shakawn shagrau ya ra ai, dinghku hta byin lai wa sai lam hpe n mai tsun ai, mara n mai matsing da ai, galoi mung grum shatau hkat ra nga ga ai, ningrum ningtau wa hpe galoi mung matut mahkai lam galaw ra nga ga ai, n-gup hte matsa chye ai hpe jahkring ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Brang Kahtung Jau Aseng Tunghkung kaw nga nna ya, Dingsing Jau Aseng Lana Sara Ninghtuan, Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ya ten hta amyu sha ni yawng a matu mungdan magam gun nga ai myu tsaw magam gun ni yawng, galoi mung ngwipyaw hkam ja ai hte, mungdan magam bungli hta gun hpai lu u ga, magam gun myu tsaw ni rai nga u ga, myit ru myit tsang pu pa jam jau ai lam ni tawt lai lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Male Lu Mai shana yan na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga ai, ari shiga madat nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta bai, yu ngwi shi L. Saing Zi mahkawn da ai, Nawku ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai. Manmaw Mali hkrang kawng ja kaw nga nna, ya Miwa mung Lungchawn Husamyu kaw du taw nga ai Jacinta Lama Bawk gaw, shawng nnan RVA kaw matut mahkai la lu ai majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Mali hkran Htilin kawng ja sara Ninghtawn kaw na lit hkam sara Nang Sing Tu Mai dum nta masha ni, Wa Lama Tu hte Nu Maran Jan Nan, mare kahtawng buga na masha ni yawng, asak galu ngwipyaw hkam kaja let, tinang hte seng nga ai magam bungli ni hta galaw gun hpai awng dang lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa, Namlim Pa Jau Ginwang, Munglu sara Ninghtawn, Bagarai mare kaw nga lai mat wa nna, ya, Mukawng Jau Ginwang, Namsheng mare lawk masum kaw bai shanu nga let, kanbawm magam bungli a majaw, Pangwa ginra, Anghkaw Bum kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, ya ten hta mungkan sha shagu kaw e nga nga let, kun dinghku de nga ai Hkristan hpung masha ni yawng, shada da grau nna chye na hkat mara raw hkat let, tinang hte seng ai kanbawm bungli lam ni hpe kangka jaw htu manuk sadi dung ai hte, kun dinghku hpe mung gawde sa nga lu mu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta shanu nga nna, ya, mung masa a majaw Shuset buga kaw du taw nga ai Jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, ya ten Maina Ashi Kem kaw shanu nga ai Japu hpung masha ni yawng hte kem na manang ni yawng mung ngwipyaw hkam ja nga mu ga, n-gun jaw shakram dat lu ai mahkawn kumhpa, Panghkak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Shuli Jau Ginwang Ku-ung mare hta shanu nga ai Balu Hkawn Nu gaw shawng ningnan Madu Karai Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Mungkan ting na kanu num ni du tinang a kun dinghku lit magam hpe Karai Kasang a man hta jaw htup manu ai hku gun hpai awng dang sa nga lu mu ga, laksan shakram dat ai mahkawn kumhpa, shawng de Munggu Jau Aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya, Mangshi Santai Shang kaw du taw nga ai Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu gaw shawng ningnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Lai wa sai, April shata 27 ya shani, anu wa ni a dum nta, Dingshawn Shang kyu hpyi hpawng hta, sa du shang lawm kyu hpyi karum ya sai hte e, lam amyu myu hku nna karum madi shadaw la sai, makyin jinghku mayu dama yawng hte hpe mung ndang tsun hkra chyeju dum ai hte, pu ba ai lam ni hkoi sai mat lu u ga, shalan shabran ai chyeju ni hkam la lu u ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Shadau Jau Ginwang Shadau mare lawk ngai kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang Husamyu kaw du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Ya ten hta anhte mungdan kata na ramma shayi shadang sha ni hte jawng lung jawng sa taw nga ai jawng ma ni yawng, Karai Kasang galoi mung bau sin makawp maga ya u ga, myit su myit kawp let hpaji hpe myit lawm ai hte sharin achyin la nna, kaja ai ningbaw ningla ni byin tai wa lu mu ga, hpaji sharin achyin nga ai ten hta n hkru n kaja ai agung alau, manawn masham, hkrit hpa tsang hpa, hpyen tsin-ya amyu myu kaw na mung, Karai Kasang makawp maga la ai hte, hpaji hparat kung kyang chye chyang ai ramma shayi shadang sha ni byin wa na yawng a matu kamhpa ging ai kashu kasha ni byin tai nga u ga matu, laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jacinta Lama Bawk, Teresa Dawshi Hkawn Nu ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Nawku ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Ngai tsawra ai wa, yubak mara hkrai. kun? Oi, nga a law. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 944050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.